IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agkurkurang dagiti rescuer dito'y probinsya. Dahil ti rason na apay agtultuloy ti wasara when water search and rescue nga aktibidad. Sigun kani Mr. Marcel Tabihe, mangidadolo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, nagikamayat dahil ti City Disaster Risk Reduction and Management Office ti Siyudad Tilawag, kandwa manipoli ti gobyerno provincial tinagraduara. Kinunana, kasapulan ti adado pa rescuer, tap na adado ti pakadeployanda, no inkaso nga atay ti didigra. Inay na paya tumaang dagiti daduma rescuer, rason, at kasapulan dati babbaro, when noob-ubing adumalan karagiti training. When pagyamanan tayo iti Labag City, idadolon iti magaydayo nga mayor tayo, Honorable Brian Alcid, James Brian Alcid, at dati programa ti City, Water Search and Rescue, nga nakikamayatan iti probinsya, kita ada duwa nga graduate tayo from the Pidgin. Ket agtultuloy dito yung madamati basic life support data at 5 nga kakadwa tayo nga ongoing ti training na di ayan ti evacuation center ti City Government of Lawag. Malaksad ka ti uniform personnel, sir, umdas matlaang tinilang ti rescuers tayo dito yung probinsya. Well, data ti one of their track ti probinsya tatakit ti manayunan kasi siyempre lumalakay med dagiti dadto mga kadwa tayo, pati da tayo ket isu nga adda deti proposal nga insubmit ni iti opisina ti ayan tayo nga ina iti probinsya ni Governor Cecilia Araneta Marcos ket naprobaran deti panaka conduct to similar activity mga latayo kadagiti train from the different offices of the provincial government ket naprobaran met ni Ma'am Governor deti and kita milang di schedule no kanon to nga may sayang kat ken dagiti na syempre dagiti masapul nga may isagana kadeti pan nakayuswat iti training. Kabayatan na inpakamo ni Tabihe nga da na itiinlungalong da iti opisina ti gobernadora, may nagitinasawabanag kan maruray langan go signal daytoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.